Siema, siema, witam was moi drodzy bardzo serdecznie, witam pięknie, witam panów, witam panowie. Moi drodzy, widzicie tutaj tylko moje ręce, nóż z Ikei i tajemniczą paczkę. I moi drodzy, cieszę się bardzo, bo to jest jeden z naszych ulubionych rodzajów materiałów, jak moich, tak zarówno i waszych, z tego co wiem. Także unboxing paczuszek. Moi drodzy, tym razem odpakujemy sobie aż dwie paczki. I to nie będą byle jakie paczki, bo moi drodzy, zamówiłem sobie nowy mikrofon. Wymieniam mojego Shure PG48 na... No, zresztą zobaczycie, chociaż to będzie w tytule, także nie będzie wielkiej niespodzianki. Dlaczego, po co i tak dalej, zaraz do tego dojdziemy. Najpierw weźmy się za paczuszkę numer 1. A przeprowadzimy sobie taki... Ma to gdzieś tutaj otwarcie. Zrobimy sobie unboxing w takim... Sobie tu odsunę myszkę, żeby nie było tragedii. Zrobimy sobie unboxing w takim stylu. Że będziecie widzieć moje ręce, że tak powiem, przy pracy. Myślę, że to jest spoko forma otwierania. To są ręce z Call of Duty. Wiecie, o co łazi. Zaraz się tu do tego zabierzemy. Do porządku. O. W ogóle możecie zobaczyć, jaką mam brzydką podkładkę brudną. Wódka mi się wylała. Dobra. Moi drodzy, co tu jest w tej paczuszce? Uwaga. Tum. Jeżeli ktoś jest teraz cały, jak to się mówi, skonsternowany, co to takiego, to ja już wam, moi drodzy, tłumaczę. To jest pop filter tak zwany. Pop filter na mikrofon, bo kupiłem sobie mikrofon, przy którego użyciu zalecane jest posiadanie pop filtra. Na tym mikrofonie mam gąbeczkę, która generalnie tłumi te wszystkie takie, po angielsku to się nazywa plosives. Zresztą pokażę wam różnicę, patrzcie. Uwaga, teraz mówię bez gąbki, dmucham w mikrofon. Teraz te głoski. P, ty, k, pytyk, pytyk, by, pytyk, p. I teraz z gąbeczką. Uwaga, dmucham. Pytyk, pytyk, by. No na pewno jest jakaś różnica. No i w tym mikrofonie, który sobie zakupiłem, formę takiego właśnie wygłuszacza tych podmuchów powietrza i tych dźwięków takich po angielsku zwanych plosives. Tam jest taka nie implozja, tylko plosive, nie? To P. No, to wygląda tak. Na pewno już coś takiego widzieliście. To jest taka siatka... O, tutaj tak bardziej wam pokażę. To jest tutaj taka siatka jak na rajstopie, czy coś takiego. I po prostu to zbiera wszystkie te dźwięki, które by były niepożądane. To jest na takim drucie ala takie lampki zaciskowe z Ikei. Na pewno wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy... żeby wam to pokazać, o, tutaj mamy taki, o, czemu to nie łapie ostrości, dobra, ale widzicie, o co chodzi, mamy tutaj zacisk taki ze śrubą, to sobie możemy na ramię mikrofonu zamontować, czy do biurka, o tak tutaj, czy jak jest komu wygodnie, no, dobra, to jest pop filter, moi drodzy, pop filtr w sumie, a w ogóle, zapomniałem o szczęśliwej frotce z Jake'iem. No i teraz, moi drodzy, tak zwana część główna, czyli paczuszka z FedExu, która dotarła dzisiaj do mnie rano. W ogóle sklep Music Express mogę z czystym sumieniem polecić, naprawdę ekspres. Naprawdę przyszło to z połowy Polski na Śląsk dosłownie w jeden dzień, także w ogóle bardzo mi się podoba FedExu ta kolorystyka, ten design. W podobnej kolorystyce mam kanał swój zresztą też, takiej ciemnofioletowej, niebiesko-pomarańczowej. Także trafili tutaj w moje gusta kolorystyczne. No, i to jest mikrofon, moi drodzy, ale wszystko po kolei. Otwierajmy. A tu jest taki, widzicie jak to robią? Patrzcie, zachodnia technologia. Mamy tu takiego dingsa i robimy tak. O, i już mamy to elegancko zerwane. Teraz po prostu sobie to wyciągamy. O. Już nam się ukazuje pudełko. Myślałem, że to będzie większe w sumie. O. Tam. Piękne białe pudełeczko. Tutaj tam moje faktury i tak dalej. Sobie potem poczytam. Okej. I słuchajcie. Co my tutaj mamy? 3 lata bezpłatnej gwarancji. Okej, dobra. Ale bierzmy się, widzicie to dobrze? Widzicie. Bierzmy się do otwierania. Zawsze coś zdupcze przy takim otwieraniu. Może nie tym razem. Uwaga.
Moi drodzy, mogę powiedzieć, że dropnął mi niezły case. Niezła skrzynka mi wydropiła. Caution. Tutaj mamy instrukcję, co zrobić, żeby nie zepsuć, że tego się nie je i tak dalej. To na później. No, moi drodzy, zakupiłem sobie mikrofon może wam pokażę. MXL 770 jest tak zapakowany, mam nadzieję, że widzicie dobrze, w taką elegancką skrzyneczkę. Przypomina to trochę skrzynkę narzędziową z plastiku. Fajnie. Naprawdę jest to spoko sprawa, że pakują to tak, no, elegancko. Dobra. I dokonajmy teraz, tak żebyście wy widzieli dobrze. Dokonajmy otwarcia. Mamy takie dwa dingsy. Uwaga. Jeden. Drugi. Nie, to może ja wam to tak otworzę. Żeby było bardziej elegancko. Bardziej do was. Tum. Wow, moi drodzy, pięknie to jest zapakowane, spójrzcie. Tutaj mamy, to w ogóle wygląda jak taka walizka na broń, wiecie, jak tam w Hitmanie pistolet miał Hitman, czy snajperkę miał taką walizkę na broń. To jest tutaj, pokażę wam to troszkę bardziej z bliska, to jest tutaj taka pianka, twarda, sztywna, a tutaj mamy miękką gąbeczkę, taką właśnie, jaka jest w walizkach takich z bronią wykorzystywana. No i co więcej tutaj można powiedzieć. Tutaj mamy koszyczek, który ja sobie na tym statywie zamontuję, na którym jest obecny mikrofon, a tutaj mamy mikrofon. Także weźmy się, wyciągnijmy sobie najpierw ten koszyczek. Pierwszy raz w ogóle coś takiego mam w rękach, powiem wam szczerze. Tu są gumki zabezpieczające, no. To wygląda tak, wygląda to na generalnie skomplikowaną konstrukcję, no ale po prostu jest to wszystko tak skonstruowane, żeby ten mikrofon w tym stabilnie siedział i, prawda, nie wypadał. Sam mikrofon zimny jest, zimny, stalowy. Teraz go wypakujemy z tego. A tutaj nawet dają te moje ulubione, moi drodzy, uważajcie z tym. Nie jedzcie tego, uważajcie w ogóle jak jesteście w pobliżu tego, bo to jest... Wyciąga wilgoć, ale nie bawcie się z tym, no. I to jest, moi drodzy, to jest mikrofon, który ja sobie kupiłem. W przeciwieństwie do tego mikrofonu, który mam, to jest mikrofon, który ja mam teraz dynamiczny, a to jest mikrofon pojemnościowy. Czyli po prostu nie będę musiał tak blisko ust go trzymać i będzie on bardziej z otoczenia zbierał dźwięki. Jest bardzo pięknie naprawdę wykonany. Tu jest taki czarny, odblaskowy, widać, że się palcuje. To jest stalowe, zimne. Tutaj jest taka złota obwoluta. No, tu jest ta siatka, nie wiem czy to ma jakąś inną nazwę profesjonalną. Tutaj mikrofon ma wersję wejście XLR, nie wiem czy jest wersja na USB, nie orientowałem się. Tutaj możemy sobie o 10 decybeli pomniejszyć. Tutaj, powiem szczerze, nie wiem, włączony, wyłączony. Musiałbym instrukcję poczytać sobie generalnie. No, mamy taki złoty napis MXL 770, no i tak to wygląda. Jest dość ciężki, jest cięższy od tego, który mam teraz, jest dużo metalu, także no. Dlaczego taki mikrofon zdecydowałem się kupić? Zdecydowałem się go kupić dlatego, bo nagrywam coraz więcej vlogów i coraz więcej streamów i generalnie wydaje mi się, że taki mikrofon będzie wygodniejszy, bo nie będę musiał trzymać go tak przy ustach i tak sztywno siedzieć jak tego, a mam ostatnio problemy z kręgosłupem, także też zależy mi na wygodzie. No a barwa dźwięku generalnie z tego mikrofonu, z tego co na internecie wyczytałem, wypatrzyłem, jest też bardzo fajna. Także może... ja go zamontuję i zrobimy sobie jakieś porównanie dźwięku, jak to wygląda wszystko. Także moi drodzy, zróbmy tak. Unboxing mamy za sobą, a ja teraz przeczytam wam jakąś próbkę, znajdę jakiś tekst, przeczytam wam kawałek i potem ten sam tekst przeczytam wam już po zamontowaniu tego nowego mikrofonu. No to do dzieła. Moi drodzy, jeszcze taka ciekawostka, jakbyście nie widzieli jak wyglądał mój mikrofon wcześniej, to wyglądał on tak. Z tym, że teraz prawie nie słychać co mówię. No i tu jest podpięty na kabel XLR, jak widać. I słuchajcie, jak zamontować generalnie ten nowy mikrofon w to, czyli tak zwany po angielsku shock mount, albo normalnie po naszemu koszyczek. Tutaj ja już się wystrachałem, a co się okazuje, ten mikrofon, który mam, był zamontowany w takim, no nie wiem jak to nazwać, gnieździe, które tutaj miało całkowicie inny gwint niż, jak możecie się kapnąć, jest tutaj. No tutaj ten gwint jest zasadniczo węższy niż ta dziura
mniejszy niż ta dziura tutaj. To jest popularny problem, że dziura większa i tak dalej. No, wystarczyło wymontować coś takiego, co teraz zamontujemy sobie tutaj w tym wejściu od tego koszyczka i spokojnie zamontujemy na to. Także ja to teraz, jako że nie mogę teraz tego mojego mikrofonu nigdzie tutaj umieścić, czy muszę go trzymać ręką, jak widać. Mam niby taki mały statyw jeszcze, ale mimo wszystko potrzebne mi jest to do zamontowania koszyczka, także teraz dostaniecie montaż w zszybszonym tempie. Voila! A tak, moi drodzy, wygląda to już wszystko zamontowane z pop filtrem. W koszyczku udało się to zamontować bez większych problemów, także no, to co? Do dzieła! Także, moi drodzy, żeby było klimatycznie, wrzuciłem tutaj zdjęcie i teraz przeczytam wam po prostu fragment z opowiadania Mniejsze Zło z Wiedźmina z części 6. Tutaj macie obrazek w tle, żeby się wczuć w tym momencie. Nagrywam ten dźwięk na mikrofonie Shure PG48 podpiętym do zewnętrznego interfejsu audio EMU Tracker Pre. No, mniej więcej usta mam od mikrofonu jakieś, powiedzmy, 5 cm, także do dzieła. Cyril, przysłaniając oczy dłonią, popatrzył na słońce wychodzące zza drzew. Na ręku zaczynało się ożywiać, turkotały wozy i wózki, piersi przekupnie już zapełniali stragany towarem. Stukał motek, piał kogut, głośno wrzeszczały mewy. Piękny dzień się zapowiada, rzekł 15 w zadumie. Cyril popatrzył na niego koso, ale nic nie powiedział. Konie jak, Tawik? Spytał Nohorn, naciągając rękawice. Gotowe, osiodłane. Cyril, wciąż ich mało na tym rynku. Będzie więcej. Wypadałoby coś zjeść. Później. Akurat później będziesz miał czas i ochotę. Patrzcie, rzekł nagle 15. Wiedźmin nadchodził od strony głównej uliczki, wchodził między stragany. Zmierzał prosto na nich. Aha, powiedział Cyril. Renfri miała rację. Renfri miała rację. Daj mi kuszę, Nohorn. Zgarbił się, napiął cięciwe, przydeptując stopą szczemiączko. Starannie ułożył bełt w rowku. Wiedźmin szedł. Cyril uniósł kuszę. Ani kroku dalej, Wiedźminie. Geralt zatrzymał się. Około 40 kroków dzieliło go od grupy. Gdzie jest Renfri? Mieszaniec wykrzywił swą ładną twarz. Pod wieżą, składa czarownikowi pewną propozycję. Wiedziała, że tu przyjdziesz. Poleciła mi pokazać ci dwie rzeczy. Okej, a teraz przerzućmy się na nowy mikrofon, czyli MXL770. Dobra, moi drodzy, generalnie kapłem się, o co chodzi. Ten dings, który jest z boku, to nie jest dings do włączania i wyłączania, tylko do, tak jakby to się nazywa Bass Roll Off Switch. Bo generalnie mikrofony mają taką tendencję, że jak się do nich przybliżamy, to one zwiększają bass. I teraz to jest bodaj wyłączone. Tak, teraz to jest wyłączone. Teraz jak to przełączę, to kiedy jestem bliżej, powinno być słyszeć więcej basu i powinno być słychać bardziej takiego seksownego, zbasowanego głosu. Czy to działa? Cyril, przysłaniając oczy dłonią, popatrzył na słońce wychodzące za drzew. Na rynku zaczynało się ożywiać, turkotały wozy i wózki. Piersi przekupnie już zapełniali stragany towarem. Stukał młotek, piał kogut, głośno krzyczały mewy. Piękny dzień się zapowiada, rzekł 15 w zadumie. Cyril popatrzył na niego koso, ale nic nie powiedział. Konie jak, Tawik? Spytał Nohorn, naciągając rękawice. Gotowe, osiodłane. Cyril, wciąż ich mało na tym rynku. Będzie więcej. Wypadałoby coś zjeść. Później. Akurat później będziesz miał czas i ochotę. Patrzcie, rzekł nagle 15. Wiedźmin nadchodził od strony głównej uliczki, wchodził między stragany. Zmierzał prosto na nich. Aha, powiedział Cyril. Renfri miała rację. Daj mi kuszę, Nohorn. Zgarbił się, napiął cięciwe, przydeptując stopą szczemiączko. Starannie ułożył bełt w rowku. Wiedźmin szedł. Cyril uniósł kuszę. Ani kroku dalej, Wiedźminie. Geralt zatrzymał się. Około 40 kroków dzieliło go od grupy. Gdzie jest Renfri? Mieszaniec wykrzywił swą ładną twarz. Pod wieżą, składa czarownikowi pewną propozycję. Wiedziała, że tu przyjdziesz. Poleciła mi przekazać ci dwie rzeczy. No i tak to, moi drodzy, wygląda i na tym mikrofonie mam tą możliwość, że mogę siedzieć tutaj i mogę sobie nawet siedzieć tutaj i będzie mnie dobrze słychać. Daleko od niego całkiem, jeszcze jak sobie rozkręcę, to tutaj to już w ogóle. Także no, to jest wygoda. Nie wiem, który dźwięk wam się bardziej podoba, czy z tego mikrofonu, czy bardziej się podobał z tamtego. Ja teraz już odruchowo nachylam do mikrofonu.
co jest całkiem niepotrzebne w ogóle, bo i tak mnie dobrze słychać, że pewnie długo się nie będę mógł odzwyczaić. No, także to był dobry zakup, moi drodzy. Mogę polecić sklep Music Express, kupiłem ten mikrofon za... nie ma co tu oszukiwać, kupiłem go za 399 zł, plus 5 dyszek pop filtr, który przeważnie nazywam pop filterem, nie wiem dlaczego tak mówię, no. Teraz wypada ogarnąć kable i tyle moi drodzy, ja póki co jestem zadowolony, zobaczymy jak się będzie z tym mikrofonem dalej współpracowało, na pewno będzie mi wygodniej przy vlogach, na streamach i generalnie, a jakość dźwięku też myślę jest bardzo, bardzo dobra, także zostawcie swoją opinię pod spodem, moi drodzy, w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się materiał podobał i to by było na tyle, żegna was serdecznie Niklaus z kanału Niklaus Pieron, który to dzisiaj prowadził dla państwa recenzję mikrofonu MXL 770. Widzimy się już niebawem. Ciao!